بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا نزال معاشر المستمعين الكرام مع مكانة رمضان وما ورد من أحاديث في فضل هذا الشهر العظيم. وقد جاء في حديث آخر أن نبينا صلى الله عليه وسلم وصف هذا الشهر بأنه شهر الصبر. قال عليه الصلاة والسلام: صيام شهر الصبر، وثلاثة أيام من كل شهر صيام الدهر. فوصفه بأنه شهر الصبر. ومعنى ذلك أن للمسلم فرصة عظيمة في هذا الشهر الكريم أن يروض نفسه ويعودها على الصبر بأنواعه كلها: الصبر على الطاعة، على طاعة الله، والصبر عن معصية الله، والصبر على أقدار الله سبحانه وتعالى. فهو موسم للصبر، والله جل وعلا يوفي الصابرين أجرا بغير حساب. وشهر رمضان موسم هو أعظم مواسم الصبر، فيبدأ المسلم من أول يوم من أيام هذا الشهر المبارك يعود نفسه على الصبر على العبادة والطاعة والذكر والقرآن والصلاة والصيام وغير ذلك مما أمر الله سبحانه وتعالى به عباده، ويعود نفسه على الصبر عن معصية الله، فيترك مألوفاته والأمور التي اعتاد من طعام وشراب إلى غير ذلك في نهار رمضان، ويصبر على ذلك طاعة لله. وإذا صبر المسلم في شهر الصيام وامتنع عما أحل الله له لأن الله حرم عليه ذلك في أيام شهر رمضان، فليدرك أيضا أن الله قد حرم عليه الحرام مدة حياته وطول عمره، وعليه الكف عما حرم والامتناع عنه دائما خوفا من عقاب الله الذي أعده لمن خالف أمره وفعل ما نهى عنه. ويعود نفسه الصبر على أقدار الله المؤلمة، ففي ترك الطعام والشراب والنفس تتقوى لذلك، وكذلك حبس النفس عما والنفس تتوق لذلك، وكذلك حبس النفس عما أباح الله من الشهوات والملذات كالجماع مقدماته معونة على تحقيق هذا الصبر. فيعيش المسلم في هذا الشهر صابرا حتى يتخرج منه، وقد تلقى دروسا عظيمة في الصبر واعتاد أبوابا كثيرة من الخير. وبهذا تكون عائدة الشهر على الإنسان ليست في هذا الشهر وحده، وإنما ستعود عليه بركات الشهر وخيراته عمره كله وحياته كلها، لأنه روض نفسه على الصبر وعودها عليه وتعايش مع الصبر في أعظم مواسمه. وإذا كان المسلم لا يتحلى بالصبر في أعظم مواسمه فمتى يصبر؟ ولهذا من الأمور المهمة التي ينبغي أن يعتني بها المسلم في رمضان أن يعود نفسه في هذا الشهر الكريم على الصبر بأنواعه: الصبر على طاعة الله، والصبر عن معصية الله، والصبر على أقدار الله المؤلمة. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya dan seluruh sahabat-sahabatnya. Para pendengar yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pembahasan kita masih berlanjut tentang kedudukan dan keutamaan bulan Ramadan. Dan telah tertera dalam hadis bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya bulan Ramadan ini adalah bulan bersabar. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Siyamu syahris sabri wa thalathati ayyamin min kulli syahrin siyamud dahr." Berpuasa pada bulan bersabar dan 3 hari dari setiap bulan seperti puasa setahun penuh. Dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahwasanya bulan Ramadan adalah bulan bersabar, yang artinya bahwa seorang muslim pada bulan ini mempunyai kesempatan untuk melatih dirinya bersabar. Tentu sabar ini ada bermacam-macam. Yang pertama, sabar
dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, juga bersabar untuk meninggalkan maksiat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bersabar atas segala musibah-musibah berat. Dan bulan Ramadan adalah musim bagi seorang untuk banyak bersabar. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala yang tidak ada batasnya bagi orang yang bersabar. Dan bulan Ramadan adalah bulan yang penuh dengan kesabaran. Artinya seorang muslim dituntut untuk banyak bersabar pada bulan ini. Maka seorang muslim dimulai dari hari pertama, dari hari-hari bulan Ramadan, harus mulai membiasakan dirinya untuk bersabar. Sabar dalam melaksanakan ibadah kepada Allah, sabar melaksanakan ketaatan kepada Allah, sabar dalam berzikir, membaca Al-Quran, sabar melaksanakan salat 5 waktu dan salat-salat sunnah yang lainnya, sabar dalam berpuasa. Juga bersabar atas semua yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan. Kemudian seorang muslim juga dituntut untuk bersabar meninggalkan apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Meninggalkan kebiasaan-kebiasaannya yang sering dia lakukan. Bahkan meninggalkan makan dan minum yang setiap hari dia lakukan di siang hari di bulan Ramadan. Seorang diharuskan untuk meninggalkan makan dan minum yang biasa dia lakukan pada hari-hari lainnya, maka pada bulan Ramadan dia harus menahan untuk tidak makan dan minum. Tentu ini adalah bentuk bersabar dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga pada bulan ini seorang muslim dituntut untuk bersabar dan meninggalkan apa yang bahkan dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena pada bulan ini ada beberapa hal yang Allah Subhanahu wa taala larang, walaupun sebenarnya hal itu adalah hal yang dihalalkan. Maka seorang muslim hendaknya sadar bahwasanya Allah Subhanahu wa taala juga mengharamkan banyak hal sepanjang hidupnya. Banyak hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sepantasnya bagi seorang muslim untuk meninggalkan semua apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala karena takut akan azab yang Allah Subhanahu wa taala ancam bagi orang yang melanggar perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Juga seorang muslim dituntut untuk bersabar atas segala takdir Allah yang berat dalam meninggalkan makan dan minum. Juga menahan diri dari apa yang Allah Subhanahu wa taala halalkan dari perbuatan berhubungan badan, contohnya dengan istrinya. Karena semua ini akan membantu dia untuk bersabar dalam apa-apa yang menimpanya. Maka seorang muslim pada bulan ini, ketika dia bisa menahan dirinya untuk banyak bersabar, dia akan keluar dari bulan Ramadan dan telah mendapatkan pelajaran besar dari bulan ini. Dia telah terbiasa untuk melakukan berbagai macam ketaatan, dan pengaruh bulan ini akan kembali kepadanya, bukan hanya pada bulan ini saja, akan tapi sepanjang umur dia, pengaruh bulan Ramadan ini akan terasa. Tentunya apabila seorang muslim telah membiasakan diri untuk bersabar, maka sabar itu sudah menjadi hal yang biasa baginya. Maka ini adalah hal yang sangat penting yang perlu diperhatikan oleh seorang muslim pada bulan ini, yaitu senantiasa melatih diri untuk bersabar, sabar di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, sabar meninggalkan maksiat, dan sabar atas takdir-takdir Allah yang berat. وقد وصف شهر رمضان بأنه مبارك، كما في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتاكم شهر رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب النار وتصفد مردة الشياطين. والشاهد من الحديث وصف النبي صلى الله عليه وسلم بشهر رمضان بأنه مبارك، وبركة هذا الشهر تتناول كل لحظة من لحظاته وكل ساعة من ساعاته من أول دخوله إلى أن يخرج، فكل لحظة من لحظاته مباركة وفيه بركات عظيمة وخيرات عميمة وأفضال كثيرة.
ومن بركات هذا الشهر ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث أن أبواب الجنة فيه تفتح وأبواب النيران تغلق ومردة الشياطين يصفدون، وهذه بركة مختصة بهذا الشهر لا تكون في غيره من الشهور. أبواب الجنة كلها تفتح لا يغلق منها باب، وأبواب النار كلها تغلق لا يفتح منها باب، ومردة الشياطين يصفدون فلا يستطيع واحد منهم أن يخلص إلى أحد من الناس كما كانوا يخلصون إليه في غير هذا الشهر. وهذه كلها بركات عظيمة تشحذ الهمم وتوقد العزائم وتنشط الناس للإقبال على طاعة الله تبارك وتعالى. ولو أخذنا نتحدث عن هذا الشهر وخصائصه وفضائله ومكانته لطال بنا المقام. Para pendengar yang semoga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mensifati bulan ini bahwasanya bulan ini adalah bulan yang penuh berkah. Ya. Sabda beliau, "Atakum syahrul Ramadan syahrun mubarak, iftaradallahu alaikum siyamahu, fihi tufattahu abwabul jannati wa tughallaqu abwabun nar wa tusaffadu maradatus syayatin." Telah datang kepada kalian bulan Ramadan, bulan yang penuh berkah. Allah Subhanahu wa taala mewajibkan untuk kalian berpuasa pada bulan tersebut. Pada bulan itu pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, dan syaitan-syaitan yang durhaka dibelenggu. Syahid dari hadis ini yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan sifat bulan Ramadan sebagai bulan mubarak, bulan yang penuh berkah. Dan berkah bulan ini mencakup seluruh detik dari detik-detik bulan ini. Setiap jam dari jam-jam bulan ini adalah jam-jam yang berberkah. Mulai dari jam pertama, mulai dari pertama kali masuk bulan Ramadan sampai keluar seorang dari bulan Ramadan. Semua detik-detik yang akan dilewati oleh seorang muslim adalah detik-detik yang penuh berkah. Oleh karena itu, bulan ini bulan yang banyak sekali keberkahannya, banyak kebaikannya, dan banyak sekali keutamaan-keutamaannya. Dan di antara keberkahan bulan ini yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini bahwasanya pintu-pintu surga dibuka, dibuka lebar-lebar, dan pintu neraka ditutup. Serta syaitan-syaitan yang durhaka semua dibelenggu. Dan tentu keberkahan ini spesial atau khusus untuk bulan ini saja, tidak termasuk bulan-bulan yang lain. Semua pintu surga dibuka, tidak ada satu pintu pun yang ditutup, semua pintu neraka ditutup dan tidak ada satu pun yang dibuka. Syaitan-syaitan yang durhaka semua dibelenggu, mereka semua tidak mampu untuk menggoda, tidak bebas untuk menggoda manusia sebagaimana mereka bebas untuk menggoda manusia di bulan-bulan yang lain. Dan tentu hal-hal yang kita sebutkan tadi adalah contoh dari keberkahan bulan ini yang seharusnya mengasah dan membakar semangat kita untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seandainya kita ingin berbicara secara panjang lebar tentang keutamaan bulan ini, kekhususan bulan ini, fadilah-fadilah yang disebutkan dalam hadis-hadis tentang bulan ini, maka tentu pembahasan kita akan sangat panjang. لكن أنتقل إلى الحديث عن بعض ما ينبغي علينا أن نستقبل به شهر رمضان أو كيف يكون استقبالنا له. فأضع بين يدي القارئ الكريم نقاطا عديدة ومهمة جدا. الأمر الأول ينبغي علينا أن نفرح بهذا الشهر عند دخوله فرحا عظيما، وأن نسر بمقدمه، وأن يكون له في قلوبنا مكانة عالية ومنزلة رفيعة، وأن نحمد الله جل وعلا على أن من علينا ببلوغه. فكم من أناس شهدوا شهر رمضان الذي مضى والشهور التي قبله ولكن انقطع بهم الأجل فلم يدركوا هذا الشهر، وكانوا يتشوفون لإدراكه، ولا ندري، ربما أن بعضنا قد لا يدركه، وربما أن بعضنا قد يدرك بعضه. ولهذا ينبغي أن يحرص المسلم إذا أكرمه الله سبحانه وتعالى ومن عليه ببلوغ هذا الشهر أن يحرص على حمد الله
وشكره على أن من عليه ببلوغه. ولا شك أن بلوغك شهر رمضان وأنت في صحة وعافية وسلامة وإيمان نعمة عظيمة ومنة كبيرة ينبغي أن تقدرها قدرها وأن تعرف مكانتها. وإن من شكرك لنعمة الله عليك ببلوغ هذا الشهر العظيم أن تحرص على الجد والاجتهاد في طاعة الله فيه. بلغك الله إياه فاحرص على القيام بحق الله فيه من صيام وقيام وطاعة وتقرب لله وبعد عن الأمور التي حرمها الله جل وعلا. Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita akan melanjutkan pembahasan kita tentang apa saja atau kiat-kiat apa saja yang sebaiknya untuk kita lakukan dalam rangka menyambut bulan Ramadan, ya. Bagaimana cara kita atau apa yang seharusnya kita lakukan ketika kita menyambut bulan Ramadan. Dan di sini ada beberapa tips yang diberikan oleh beliau, ya, untuk para pendengar sekalian. Yang pertama adalah seharusnya atau sepantasnya dan seyogyanya bagi kita semua untuk berbahagia dengan kedatangan bulan Ramadan, ya. Kita semua pantas untuk bersenang atau merasa senang dan berbahagia ketika bulan Ramadan semakin dekat. Dan tentunya Ramadan ini harus mempunyai kedudukan yang tinggi, kedudukan yang agung di hati kita masing-masing. Dan seharusnya kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala karena telah menyampaikan kita pada bulan tersebut. Sungguh betapa banyak dari kalangan manusia yang pada bulan Ramadan yang lalu mereka masih berada di tengah-tengah kita, akan tapi ajal telah menjemput mereka semua. Sehingga mereka tidak bisa mendapatkan bulan Ramadan tahun ini. Padahal mereka pun berharap untuk mendapatkan bulan Ramadan pada tahun ini. Dan kita semua tidak tahu, ya, bisa jadi sebagian di antara kita juga tidak sampai kepada bulan tersebut. Atau sebagian di antara kita bisa sampai hanya setengahnya. Maka sepantasnya lah bagi seorang muslim apabila Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan dia untuk sampai kepada bulan Ramadan, banyak-banyak memuji kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena tidak diragukan lagi bahwasanya sampainya seorang kepada bulan Ramadan dalam keadaan sehat wal afiat, dalam keadaan Islam dan keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala adalah nikmat yang sangat besar, karunia yang tak terhingga yang harus untuk disyukuri, ya, dengan sebenar-benarnya. Dan di antara bentuk kesyukuran atas nikmat Allah Subhanahu wa taala sampainya seorang kepada bulan Ramadan yaitu dengan cara bersungguh-sungguh dan berijtihad melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan hak-hak dan perintah Allah Subhanahu wa taala dari puasa, qiyamul lail, ketaatan dan mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala serta menjauh dari perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa taala haramkan. وقد كان من سنة النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى الهلال هلال أي شهر من الشهور يقول اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام ربي وربك الله. فإذا أكرمك الله عز وجل ودخل عليك هذا الشهر المبارك ورأيت هلاله فادعو بهذا الدعاء الماثور الذي كان يدعو به نبينا عليه الصلاة والسلام عند رؤية هلال كل شهر، وهو دعاء عظيم تسأل فيه ربك أن يبارك لك في شهرك وأن يمن عليك فيه باليمن والإيمان والسلامة من الشرور والقيام بحقوق الإسلام على الوجه الذي يرضي الرب تبارك وتعالى. فلا شك أن بلوغك هذا الشهر نعمة عظيمة توجب عليك شكر الله تعالى وأن تقدرها حق قدرها. Ya, dan di antara sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jika beliau melihat hilal, yaitu permulaan bulan dari setiap bulan, beliau senantiasa atau selalu membaca doa Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islam rabbi wa rabbukallah. Ya Allah, jadikanlah bulan ini bulan yang penuh berkah, bulan yang penuh keimanan, keselamatan, keislaman. Rabbku dan Rabbmu adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka jika Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kita pada bulan ini dan telah masuk pada bulan ini dan kita telah melihat hilal Ramadan, maka hendaklah kita semua berdoa dengan doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu doa yang kita bacakan tadi. Dan doa ini adalah doa yang sangat agung
yang dengan doa ini kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar menjadikan bulan ini bulan yang penuh berkah, bulan yang penuh iman, bulan keselamatan dari segala keburukan, juga bulan yang dengannya kita bisa melaksanakan apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita. Dan tentu tidak diragukan lagi bahwasanya sampainya seorang kepada bulan Ramadan adalah suatu nikmat yang sangat besar yang tentunya harus disyukuri dengan cara yang benar. ثم من الأمور المهمة التي ينبغي أن نستقبل بها شهر رمضان المبارك أن نستقبله بتوبة نصوح من كل ذنب وخطيئة، وكلنا خطاء، ولا بد أن يكون قد بدر منا تقصير وإسراف وإضاعة وتفريط وإخلال ببعض الأمور. وقد جاء في الحديث عن نبينا صلى الله عليه وسلم أنه قال: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. فابن آدم لا بد له من الخطأ والتقصير، لكن خير الخطائين التوابون. وشهر رمضان موسم عظيم للتوبة إلى الله، وكم من أناس كانوا مسرفين في أمورهم مضيعين طاعات ربهم مقبلين على كثير من المنكرات، لكن لما دخل عليهم هذا الشهر تحركت نفوسهم الخير وحسوا بأهمية الطاعة والإقبال على الله، ووجدوا في قلوبهم الندم على التفريط فتابوا إلى الله توبة نصوح. كم من أناس حصلت منهم التوبة النصوح في هذا الشهر العظيم ولم يعودوا بعدها إلى ما كانوا عليه في سالف أوقاتهم من عصيان وتفريط. وإذا كان المفرط المضيع المقصر لم تتحرك نفسه للتوبة إلى الله في مثل هذا الموسم فمتى تتحرك نفسه؟ وإذا لم تهتز مشاعره في هذا الوقت أو في مثل هذا الوقت فمتى تهتز؟ فشهر رمضان موسم كبير من مواسم التوبة إلى الله، فلنستقبله بتوبة نصوح من كل ذنب وخطيئة. Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di antara perkara-perkara yang penting yang seharusnya kita lakukan dalam rangka menyambut bulan Ramadan yang penuh berkah ini, yaitu dengan cara kita sambut dengan taubat nasuhah dari segala dosa dan kesalahan yang kita lakukan. Dan tentunya kita semua ini adalah orang yang banyak bersalah, banyak berdosa, dan tentu kita semua banyak melakukan kesalahan-kesalahan yang meninggalkan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, melakukan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun." Setiap anak Adam pasti banyak bersalah, dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah mereka yang bertaubat. Ya, karena seorang manusia pasti melakukan kesalahan, melakukan khilaf, akan tetapi sebaik-baik orang yang bersalah, berbuat dosa adalah orang yang bertaubat. Dan bulan Ramadan adalah momen yang sangat pas bagi seorang untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita dapati banyak sekali orang yang dahulunya mereka banyak melakukan dosa, meninggalkan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan melanggar apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi ketika mereka masuk kepada bulan yang mulia ini, hati mereka tergerak untuk melakukan kebaikan. Mereka merasakan bahwasanya ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah suatu hal yang sangat penting. Mereka pun menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka menyesal atas segala kelalaian yang dahulu mereka lakukan. Mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat yang nasuha. Kemudian juga banyak di antara kalangan manusia yang mereka bertaubat pada bulan ini dan tidak kembali lagi kepada apa yang mereka dahulu lakukan dari perbuatan maksiat. Dan apabila seorang yang banyak berbuat dosa, berbuat maksiat, meninggalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, tidak tergerak hatinya untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala pada bulan ini, maka kapan lagi mereka akan tergerak hatinya? Jika perasaan mereka belum bergetar untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kapan lagi mereka akan bergetar hatinya? Karena bulan Ramadan adalah bulan yang sangat pas bagi seorang untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka marilah kita semua untuk menyambut bulan ini dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala dari segala dosa dan maksiat. Wallahu jalla wa ala la yaqbal at-taubah min ibadah illa idza kanat nasuhan.
والتوبة النصوح لا بد أن يتوفر فيها شروط 3: الندم على فعل الذنوب، والعزم على عدم العودة إليها، والإقلاع عنها تماما. فبهذه الشروط 3 يقبل الله توبة العبد إذا تاب: أن يقلع عن الذنب تماما، وأن يعزم في قلبه وقرارة نفسه أن لا يعود إليه أبدا، وأن يندم ندما شديدا على وقوعه في الذنوب. فإذا حصلت منه التوبة بهذه الشروط قبلت توبته. ويضيف أهل العلم إلى هذه الشروط 3 شرطا رابعا: إذا كان الذنب يتعلق بحقوق الآدميين، كأن يكون أخذ منهم مالا أو تعدى على حق من حقوقهم أو نحو ذلك، فيشترط في حق من كان كذلك شرط رابع، وهو أن يعيد الحق إلى أهله أو يتحللهم منه. وفقنا الله أجمعين للتوبة النصوح من كل ذنب وخطيئة. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan menerima taubat dari para hambanya kecuali taubat tersebut adalah taubat nasuha. Dan taubat yang nasuh mempunyai beberapa syarat. Ya, ada 3 syarat. Yang pertama yaitu menyesal atas dosa yang telah dilakukan. Yang kedua, berkeinginan kuat untuk tidak kembali lagi melakukan dosa tersebut. Dan yang ketiga, benar-benar meninggalkan dosa yang telah dia lakukan. Dan dengan 3 syarat ini, maka insyaAllah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menerima taubat seorang hamba jika dia benar-benar bertaubat, yaitu dengan cara meninggalkan, benar-benar meninggalkan dosa yang dia lakukan, kemudian berkeinginan kuat dalam hatinya untuk tidak kembali lagi melakukan dosa tersebut, dan menyesal dengan penyesalan yang kuat bahwasanya dia telah terjatuh dalam dosa tadi. Maka apabila seorang telah melaksanakan 3 syarat ini dalam bertaubat, maka taubatnya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan para ulama menyebutkan tambahan dari 3 syarat ini, yaitu syarat yang keempat, apabila dosa tersebut berkaitan dengan hak-hak manusia, contohnya dia pernah mengambil harta orang lain dengan cara yang tidak dibenarkan, maka syarat berikutnya yaitu mengembalikan hak yang dia ambil dari orang lain, atau dengan cara meminta kehalalan dari orang tersebut. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taubat nasuha. ونكتفي بهذا القدر ونكمل ما بقي في لقائنا القادم بإذن الله سبحانه وتعالى. نسأل الله جل وعلا أن يوفقنا لكل خير. Kita cukupkan kajian kita pada hari ini dan kita akan lanjutkan sisa pembahasan kita pada pertemuan berikutnya, dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik untuk melakukan segala kebaikan. Jazakumullah khair ya Fadilat Syekh atas penjelasan dan faedah ilmu dari kitab Wajah Syahr Ramadan. Kita akan berikan kesempatan untuk menyampaikan pertanyaan yang masuk melalui pesan singkat ataupun telepon. Pertanyaan yang pertama dari beberapa pendengar yang menyampaikan pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Fadilat Syekh, bolehkah kami menunaikan qada puasa yang lalu pada waktu-waktu sekarang ini, dan bagaimana hukumnya menyambung puasa sunnah ke Ramadan apabila kita biasa berpuasa Daud? Jazakumullah khair. إذا كان عنده عادة صيام داود هل يستمر في هذه؟ قضاء رمضان نعم حتى في هذه الأيام، بل ينبغي أن يبادر إذا كان عليه أيام رمضان الفائت أن يبادر قبل أن يدخل رمضان ليقضي ما عليه. ومن كان معتادا أن يصوم صيام داود يوما وافطر يوما يستمر على ذلك إلى أن يدخل شهر رمضان. Jawaban beliau, bagi orang yang mempunyai utang puasa, maka sampai pada hari-hari ini pun masih dibolehkan, bahkan seharusnya bersegera untuk menyelesaikan hutang-hutang puasa tersebut jika dia memang masih mempunyai utang puasa. Dan bagi orang yang mempunyai kebiasaan berpuasa, baik itu puasa Daud atau puasa Senin Kamis, untuk tidak apa-apa meneruskan puasanya sampai pada hari-hari ini. Jazakumullah khair, kami sampaikan kepada Fadilat Syekh. Barakallahu fiik. Kami angkat pertanyaan selanjutnya dari penelpon, dari pendengar kita, silakan. Mau itu saya mungkin di luar tema. Begini, saya
saya baru aja keluar dari perbankan. Sekarang ini ada dapat kerjaan baru, tapi kelihatannya masuknya itu di awal Ramadan ini. Saya mohon nasihatnya, saya apakah pekerjaan ini tetap saya ambil atau tidak, saya karena kemungkinan besar puasa sih tetap bisa menjalankan ibadah puasa, cuma mungkin sholat malam atau apa itu agak keganggu sedikit. Terima kasih banyak untuk nasihatnya, saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita tunggu jawabannya. أول نسأل الله عز وجل للسائل الكريم أن يوفقه للخيرات وأن يغنمه وجميع المستمعين لهذا الموسم المبارك العظيم. والذي أنصح به هذا السائل أن يجاهد نفسه، والله جل وعلا يقول والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. فالنفس تحتاج إلى قليل من المجاهدة فتستقيم بإذن الله سبحانه وتعالى. ويذكر قول النبي عليه الصلاة والسلام من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فيحرص على قيام الليل مع الجماعة في المساجد، فإن هذه غنيمة عظيمة جدا وبركة في استغلال هذا الشهر وخيراته وبركاته. Ya, pertama-tama beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan taufik kepada sang penanya dan seluruh kaum muslimin untuk benar-benar mampu memanfaatkan bulan Ramadan ini dengan sebaik-baiknya. Kemudian nasihat beliau kepada penanya untuk bermujahadah, bersungguh-sungguh untuk melaksanakan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan pada bulan ini, ya, karena sungguhnya jiwa kita ini hanya butuh sedikit kesungguhan, kemudian setelahnya dia akan terbiasa untuk bersungguh-sungguh dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang puasa Ramadan dengan penuh keimanan dan mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni segala dosanya. Juga barang siapa yang melakukan qiyamul lail pada bulan Ramadan, ya, dengan penuh keimanan dan mengharap pahala dari Allah Subhanahu wa taala, dia pun akan diampuni segala dosanya. Dan inilah kesempatan yang sangat besar yang tidak sempatasnya untuk kita sia-siakan. Jazakumullah khair ya fadilat Syekh wa barakallahu fikum wa laqad jaa adzan maghrib fa narju min fadilatikum al-khitam. نسأل الله التوفيق لنا أجمعين، نسأل الله عز وجل أن يبلغنا جميعا رمضان وأن يغنمنا خيراته وبركاته، إنه سميع قريب مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita cukupkan kajian kita pada siang hari ini dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar menyampaikan kita semua pada bulan Ramadan dan memberikan kita taufik untuk memanfaatkan bulan Ramadan ini dengan sebaik-baiknya.